Cancer Rising Youth mongoi kaisa Gen Z group ni sakthar mongbai hasteni hamia suya tai sakhemeklai tongnai lukorokno chowaso khlaimani samung botang tabuk joyawnya tongkho mangpio kasai phekya Hasina Deborma mongoi bisi neisi char umorni kholsa sikleni sago kaisa bemar manjaki tongmani bai bo nognu khuni manikni rangri pai suka abo hai halogo chubasu sarmani khorang khanawoi khorang yasakha Cancer Rising Youth tini o mothani adongro toni Cancer Rising Youth ni bakhasui founder Pohor Deborma ni thongbai o chubasu yapharijaka Hasina Deborma ni nukhungo pohorno karibo tongkhalogio baithani Deborma khwani incharge Sipsagar Deborma thongro chubasu yapharika Teleamura Manik Bazar ni Ramchandra Parawo buku Hasina Deborma ni nukhungo ini paisa pejak dalam orang baik khobjak Manik Deborma kamio osugo sengkena kaje SLE eba SLE manjak korupsi sini Hasina Deborma ini satu nanya ya jadi Manik antara itu coba surika jadi je coba naik rokok beli hambai ini coba thaniwa bangma lukurok koksa khongni khlai horka te jing Cancer Rising Youth jing adong lukurok horka abun yaglobo je azga phaimanjak phaijak sini khoi district ni insurance de cashier baithang Sipsagar Deborma yangsa baithang Pohor Deborma borokna bele na hambai mariwo te je nai jongnai khabangni dokte bukjong norno bani phasingtui kaisa request je phaji जों सिनि मोनाय सानजना संनाव सुबा माहायखेनो सिनि बुखु Hasina Deborma no bo सुबा लायनो बसकांनि सालो जों जेमान तै सुबानानै सुबा लायनाय तै साइमान गाजे बो ताबु बिथिराव बो काहांगा मासाया तै बिथिराव बो तिरफ्राव मान थाकेनै गाके आबन बागैनो नरक सुबा सुबो बेलाय केनो नाङै दङ तै डक्टरनि फासिंथिबो जे साजा गाजे Irpra hasteo treatment ni kuno upai krikya mono father hasteo no tranga nang abon bagino denai donai ini kita sero norno ani khasinde kaisa request te je area ni